Camila, tenemos un cliente que nos está preguntando acerca del aceite Magwan. Oye, pero ven a ver lo nuevo que tenemos. Mira qué chulería, el aceite Magwan, 100% americano, con una tecnología FMX que le brinda al vehículo una mayor protección y rendimiento del lubricante. Ajá, ¿y qué más? Bueno, viene full sintético y semisintético, con una capacidad de drenaje y un control de oxidación. Ok, pero es bueno ese aceite. Bueno, Magwan es Premium Evolutionary Performance, así que dile al cliente que vengan, que en Autocentro Mau tenemos lo que necesitan.